Ntawm no yog ntawm kuv tus pog Hmoob Lauj lub tsev os. Koj paub nws nquag nquag, nws cog tau tej kua txob no thiab. No tej kua txob no noj ntsim li ntsim xwb lawm, cov no txhuv nplej ntag na. Ntsim li ntsim xwb, kuv cia xav thaij kuv tsis xav noj. Tsob dib no cas zoo zoo kawg li thiab os. Kuv tus yawg tuag lawm, nws nyob nws txawj txawj cog dib, dib tseem txi tau ib lub zoo nkauj nyob rau no. Yog cia ua noob seb puas tau noob no yom, peb tsam peb tsis pom lub dib ne, lam mus pem no ntsis soj. Lub dib no nws txawj zais kawg yom. Nws nyob rau hauv no yom, nyob kiag rau hauv qab no. Nyob no na, nyob no puas tau noob na, nws ib leeg xwb, nws kho kho siab nws tseem txi kiag tau ib lub kiag li xwb yom. Nyob rau no, tseg ua noob. Zoo kawg yom. Ces nws tseem tab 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 paj ntau npaum nplaws ntsis los nws tseem txi kiag ib lub thiab xwb tiag. Nws tsis tias txi kom ntau lub ntsis thiab no yom. Ces kuv tus pog mas nquag nquag cog tau tej me kua txob no ces ntse ib tag mov ntse dej de lub nyuag kua txob coj mus ntsw ntsev noj yom. Ho cov no yog ib co kua txob mev mas ntsim tshaj plaws lawm. Lawv ua kua txob mev no mas ntsim ntsim kawg na, zoo no na. De kiag ob lub laus no xyaw kiag cov nqaij mas ntsim tiag tiag. Ho cov dos no lub caij no mas tuag tag, tab sis hnub los xos nauv tag ces rov qab tau cov dos no noj, ces mam hlav ib co me zoo nkauj tuaj yom. Kho siab kho xwb lawm, peb nyob rau rooj teb no ces cog kiag ntawm qhov rooj ces de kiag ntawm qhov rooj noj xwb lawm. Nej xyaum peb nej thiaj tau cov niag kua txob no mus daus ib teg niag mov ntse dej coj los ntsw kiag lub niag kua txob txhuv nplej no noj. Noj mas qab kawg hov, ntsim los ntsim, kua muag los kuj tawm thiab mas qab kawg nkaus li lawm. Ntawm na, nws zoo li no, nws zoo no na, cog tau ntau tsawv thiab. Zoo, ces kuv tus pog lub tsev nyob rau no kiag xwb. Nws cog rau ntawm tej thoob no los kuj nws txi txi ntsuab pem voj de ib lub no mas pom khawv nkaus xwb lawm. Nws kuj coj qhov txhia chaw thiab yom. Nws coj qhov txhia chaw, nws kuj cog tau tej yam ntau ntau zoo yam no yom. Saib na, saib no tej me nroj tej me paj me kua txob nyob ntawm tej thoob no tseem tsis tau tau zoo, ho tsob no mas nws twb ntxim noj mas lub no ntsim kawg nkaus thiab. Tsob me paj no na, tsob paj ntawm no yog ib tsob paj zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Yog tias xav tau tus me ntxhais zoo nkauj ces de kiag cov zoo zoo nkauj no mus ua qe noj ces tau kiag ib tug me ntxhais zoo nkauj na. Leej twg yog xav yuav tus me tub no ces de kiag cov me tsis tau tawg no rau kiag tus me tub mas zoo nraug tiag tiag li ntag. Ua qe noj na, tsob ntawm no ua qe noj na. Tej zaum sawv daws txawj txawj siv ces kuv tsis tas qhia yom. Yog nws hnub nej sawv daws tsis txawj siv no kuv mam qhia, kuv yeej paub tias tsob no sawv daws txawj txawj siv lawm. Es xyov kuv tus pog tsis muaj me nyuam los cas nws cog tshuaj mas niam tag tag rau sawv daws de. Leej twg tsis muaj me ab no ces tuaj de noj na. Tus twg yog yuav ntxhais no ces no de kiag peb lub peb lub mus ua qe noj ntag. Twg yog tub no ces de lub me qau hnyuv ntawm no ces tau kiag ib tug me tub zoo zoo nraug ntag hos. Li ntawd na, sib ntsib dua sawv daws. Kuv tus pog mas nws li nws txawj txawj cog, nws cog me tauj dub qhov txhia chaw los rau ntawm tej no tib si. Tej me tauj dub no tseem yuav pib zoo na, ib lub tais ib tsob tauj dub, ib lub tais ib tsob tauj dub yom. Mas nws cog me tauj dub, cog es no tej me qhauv no tu tu siab kuv tus yawg tuag ces nws tsis muaj siab ua li thiab. Nws cov me tshuaj no nws qhauv pib zoo tsis tsawg li no xwb yom. Li ntawd na, sib ntsib dua cov phooj ywg sawv daws.